IFM News. IFM News. Regional. Nagtiloy digiti otoridad ti may sa lalaki ang number 5 most wanted iti Region 2 gapu iti kaso nga rape and sexual abuse. Ti suspect ani alias Cardo, 40 anyos, manalon ka residente ti San Manuel, Isabela, na isayang kat iti pa nakatiliw babayan iti Warren Perez asaan na may palubos ti piyansa digiti upat akaso iti rape ken statutory rape adan met iti piyansa 108,000 pesos para iti act of lasciviousness ken 200,000 pesos para iti rape by sexual assault. Sigon kini Police Colonel Manuel B. Bringas, Provincial Director iti IPPO, daytoy ket pamaniknek iti saan na mapuka pa nagtrabaho iti kapulisan tapnon maited iti justisya kadig iti biktima ken masapol nga mausig dagiti naglapsing iti kaso iti nasao nga linteg. Ti operasyon met ket isayang kat babaen iti panangidalan iti Philippine National Police ken paset iti napigpigsa kampanya kontra kriminalidad ken pang salaknib iti talna ken kinatalged iti komunidad. Damag Regional para iti IFM News, siyak ni Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.